Agent 5 Itagagayem, denggen nyo ti paggibusan ti makalawas a serye tayo iti drama anapauluan. Agent 5 Anyat inaramid mo ijay kabisera, Nardo. Matuo ka namin iti mansyon. Iso anak panak nagpagnapag na ijirar. Panagkunak, aglibliba ka. Anya? At dalagit di sa bali apanggap mo. Panggap na kami kadi at traidoran, ha? Apay ko mga ramidag ti kasta. Pinalpaliw ka, Nardo. San agagangay dagiti tigtignay mo? No anya man day tapanggap mo. Di kanto agbaligi. Nakasaganan ti amin, kulas. Imawagan ti politiko agayem ko. Isun ti makamu iti shipment. Agsanglad ti barko iti pantalan. Amo yung ti aramidan nyo. When, boss? Itugot yun ni Nardo. Kitkalpasan ang maalayo dagiti epektos. Patayin yon. When, boss? Ala, agtignay kayon. Umungim dagiti tao wenno kakadwam. Kaya't ko nalinis ti amin. Saan kayo kadya sumurot, boss? Dakkel ti panagtalag ko kan kakulas. Awagan nak to, intun baligi ti amin. Agyanak lang dito mansyon. Da kayo ti makamo, boss? Madamdamalay at damdag iti pulis. Agyanak lang dito saan po nila tayo. May waras na giti pulis. Dagiti duma. Ijay mansyon. Kan hideout ti papananda. Naitib ko amin ng dagiti detalye. Tingnan nyo! Ipapayo amin dagiti epektos! Tayjay Nicolas. Pampantayan ng dagiti epektos. Kumusta na tanti pag nada kulas? Itayak pa yung agur-ura iti awag da. Dakkel di pa nagtalag ka pa, Nicolas. Iswasahan akon asimorot. Marikrik na akon ti umadanin a panagbak nang ko iti gusto. Talagang ad-adan a bumaknangak iti daytoy. Hello? Boss, agdan kada kami dagiti epektos. Nasayat, kulas. Ikargami lang ang itiban dagiti epektos. Matamtama lang. Agda kami dita mansyon. Ala, kartengan nyo marod. One, boss. Bye. Bye! Adda ka nun ti epektos. Tingasayat. Urayak dakulas asumangpet. Nardo, apay kaslamadan danagan ka. Itay pa'y langasan ka makaid na. Apay, Awan kulas. talaga kasta ti agdadamo, Nardo. Mayroam kan tumot lang. No, agbayag ka pa'y dito'y lubong. Ha? Di kayat ko asawan, di tayo amo ti biyag. Amang ano iti da iti apag natayo ket madisgrasya tayo. Sa balit tigtig na itagitoy. Diyak paunahan kadakwada. Aglibas sa kadagos. Apa man na sumangpot na iti pulis. Oh, makitam, di ka manin makasungbat iti imbagak. Kanayon na may kulkuleng ka, Nardo. Kwa, agpamarangak latakas lang mo. Nagbayag matanda kita gidis-diskarga ka dagiti epektos. Kartingan niyo! Apayakas to'y tiagparparik na kanyak. Nagdagsan ti barukong ko. Manipod sanin nga gawawid ni Samantha. Kanayo nun di pa nagpampanunot ko. Adamat basol ko kankwana.
Inlimod ko ti amin maipapan kanyak. Jak nataripato anasaya at ti anak ko. Nagpaayak idi a GRO iti maysa a club. Kat nagduduma alalaki ti nakainaikak. Ni samanta ti bunga dayta nga inararamit ko. Kat iso ita ipanggurguraan na kanya. Honey, itay ka pala nga sumaniri pititawa. Apay ka di. Samantha, sa balit agparparik na kanyak. Apay anak ko ng tikasta. Itay pa lang dyan kaya nakatakdar iti kalsada. Pasaray kumita dito'y balay. Honey, amang nagpalpala malaang day chay. Nagpalpalama. Apayasan nga doorbell kat dumamot iti kwarta. Huh? Adamat nagbati abuyot ko dito'y anti-gate. Kinadapay sa balian adlaw ko. Anya day ta? Adadwa lalaki iti san unay nga dayo. Iti lakay. Sang kakita da dito'y balay. Anya? Dua-dua ka. Sa balay lakit diti panggap da kita tattaw. Di ka kumamatag panunod iti kasta. Nagtatakaw da kita. Saan tamot lang agbaligi? Nagngato ti pader ti aglawlaw iti mansyon? Dagiti mono. Talaga dito'y balay tinakaiturungan dagiti matada. Honey? Madlaw ko dayta. Alak ti paltog ko. Tanukas pangarigan maditi panggap da kita. Matay da. Apay, boss? Kartingan nyo, kulas. At tataw iti saan unay nga tayo dito, gate. Ang mga nagpalpaliw na iti jaske. When, boss? Medyo lang, bye. Bye, boss! Magno. Ibagam ka dagiti kakadwa takartingan dati agi karga ije van. Apay, anyat imbaga ni boss. At napagdua-duaan at tao ije mansion. Amangan ka no ispya when agtatakaw dagi jay. Anya. Sapay agmay-may salang ti bantay jay. Nilang tonyo. When nga, Rod? Nasken amay simpa amin a kargamentos tayo. Tapno nalinis ti amin. Awan bulilyaso. Magno. Paliiwom ni Nardo. Awan am muna. Sakbaya pumanaw tayo iti daytoy a lugar. Nasken amapatay kon ti awanan bain. Wan, agganat kalaunay. Agtrabaho tayo pa ya. Kalpasan day ta. Aramido mo ti kayat mo kan kwa na. Awan am mo day tao. Agin lalaing. Di na mo ti sinirek na klase ti trabaho. Gaputan na laingan nga agaramat itigam. Kan nalaing itigabo. Inawat meten ni boss akadwa tayo iti grupo. At da plano ni boss. Sa bagay, manon atawan abuyot nak ni boss. Iso nga mok ti agtartaray iti panunod na. Ipapatay na lang ti tao anausar na iti illegal a negosyo na. Basta nasaya at kakin ni boss. Agbayag kakan kwa na. Kas kumakadata. Agpaiso day tamag no. Ado mattandag iti pinatay mo ang naglabsing iti pagayatan ni boss. Malas dalaeng. Rumbang launa yakas jay ti mapasama kadakwada. Kitang tinapasamak iti kumpari na. Kalpasan anaala na ti kayat na. Pinalikidarnan kan ka. Talaga atuso ni boss. Basta may papan iti kwarta. Nasirid. Awanan tila kaya nakatakdar iti sango ti gate. Nasiputan no sa dino ti tinurong na, Tonyo. Son, boss? Ispyalakit di dajay. Sana makatal na iti palpaliwag iti tawa. Boss? Agyan ka ba ilang di terwar ti gate? Amangan nagsubli di lakay. Boss! At the police! Anya!
At daimot mi a search warrant. At tuyo. At anawat mi nga impormasyon. At nakano idul-dulin mo ang may parit nga agas kan igam dito'y balay mo. Awan, Jack amot ibagpagam. Men, search the area. Yes, sir! Budno tinaitip kada kami. Nasarag matan dagiti kakadwa mi a pulis ti hideout mo. Nalay jay dagiti daduma pay nga igam. Anya. Sana narigat ti panang paliiw mikin ka. Gaputada ti mulong kada kami. Inted na ti address ti balay mo ken ti hideout mo. Anya. Si kagayam ti utak iti amin a krimen na mapaspasamag dito'y lugar tayo, Rodrigo. Nangruna iti drugs. Baknangak. Manuti kayat yun. Ibagayo titled ko basta didak lang ibalod. Saan mo na nayunan ba iti kasom? Direct bribery ti aramidam. Saan kami akasta klase ti pulis? Akabalam mabayadan. Anya. O di wala ibayan ko ti kagudwa ti kinabaknang ko. Nalinis kami nga agtrab-trabaho. Saan kami nga agpapabayad? Anya. Juan Rodrigo, ikaro yon ti krimen nga inaramid yo. Agpaliiwa ka na himbag. Umayan dagiti pulis at kinuntag ni General. Kinamok. Adda sa bali a panggap da kulas kin magno kanyak. Madlaw day tayo titigtig na ida. Nasken uning agritamak. Aginayadak nga umadayo dito ayan ti may bababadroga. Asidigan dagiti pan nakabagiti lintag. Kastamot ng dagiti tagapedeya. Dito iti pagpwestog. Aglingagdag ka dagiti nakabiti abat pa to. Nalayang ang makitak ita dito. Saan dak anatlaw da kulas. Tamakumikom da nga gisimsim pa kadagiti may karkargang epektos iti van. Naisimpante amin. Pumanaw tayo niti dito ang lugar kakadwa. Maragsakan lahit din ni boss. Imat tayon nga agawid dagiti droga. Dakkel man ti balor dagito ya droga. Kulas, Oh, apay magno? diagmatan na si putan ni Nardo. Anya? Kasanuitan, Oh, ang mga numapaya ka mang pataykan kwa. Jeske. At dalang iti abay mo itay. Ayan man. Unngag paiso. At dalang itay dito'y abay ko. Tiawanan bain. Sa dinungatan ti ayan na. Pres! The police! Anya? Tignan, tinagas! Ingat mo ito kitimayo! Pres! Kulas, anya kay tiaramidan tayo. Jaske! Awanan ti sabali adalan tayo. Nagbalangan da iti kalsada. Jaske, gede! Agtali na idakla ang iti naglamangak. Urayag ang makapanaw dagiti pulis anang tiliw kadakulas. Dayjay, pimanawan ti mobil dagiti pulis. Sigurado, natiliw mo ni Rodrigo. Iso ti drug lord. Boss, apay nga da kayo mat dito pagbaluran. Oh, O dalaki din nakaibaga nga da idul-dulin tayo at droga. Ken kulurum aluglugan iti dana bodega. Nakita mo't dagiti pulis dagiti armas iti hideout. anya. Nukas ta, naplano ti amin. Wen, sinarok dagiti pulis ti balay ko. At damat imot da search warrant. Boss, nilang nardo ti saan anatiliw. Di mon sa pulon da tao. Isulakit di tinangipulong ka dagiti pulis. Oh, kunak tubay kat. Sana mapagtalkan da dya tao, boss. Sana bali. As-asikasunan dagiti abogado ti amin. Saan tayong agbayag dito'y pagbalutan? Agyaman, anak. Nagsublikan dito'y balay, anak. Nanang, pakawanindak ko ma. No sana gapo ka ni Nardo. Saan ko maanalawlawag ang tiisip ko? Imbag ta saan ka na ibalod. Tinulungan nak ni Nardo na anang. Iso tinangipanaknak kadakiti pulis nga awan basol ko.
Ayan nga rod itan ni Nardo. Diyan mo. Kalat mo't na pimanaw iti nakasarita na dagiti pulis. Talagaan na saya at dayjay a tao. Saan ang mabuteng ang nagipulong ka dagiti pulis iti madi nga aramid ni Rodrigo? Isumat lagayam makasjit ibagbaga na kanyak iti kalabas. Gayam, adda plano na amang ibaga kadagiti pulis iti amin. Bilibak iti dayjay a tao. Padakla ang abo mabalot. Ngam, naturhan. Nana Rosing, Ay, agyaman at ulay kan ka, Nardo, baro. Kunak mo saan kan nga agparang diti lugar mi. kaya't kayo lang nga kumustaan kini Samantha. Nasaya at kami, Barok. Saan ka kadin nga aglaklako iti balot? Nana Rosing, ang mga no dayto yung timaodi ayo umay ko dito lugar niyo. Anyat kayat mo asawan, Nardo. Agabrod ka? Saan, Nana? Mapanak iti adayo a lugar. Talaga adi ka maawatan. Apay, awan pagawidam abalayo. Kuha, Nana. No sa dino a lugar ti papanak. Kompormin ti pakitagdagosak. Anya? Nauli mo iti lugar niyo. Sa anak mo ten, nyagbayag. Ditan gagayem tinaggibusan ti makalawas a serye tayo iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Nagparangan dagiti artista tayo iti radyo akas kada. Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Teresa Calay, Juna Ributaso, Glenn Binawe, Ken Isagani Yalong Bulyeser. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser. Direksyon Mary Jane Castro. Technical Supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay naimbag nga oras kada kayo amin.